Hai doli ma. Bo. Ni ninkurigu, ninkurigu gba naan pa. Buɣuli dagorili, buɣuli dagorili, buɣuli dagorili. A bindirigu maa ka n yaa ʒina maa, amaa nii maa nyɛli. Buɣuli dagorili, a be pam, a bi viɛla. A bi viɛla buɣili dagɔrili n-dee ku chaɣi n suhu ʒiya. Nyin ka mali nyuri bara ya ŋɔ, nyini m-be ka m be. Nyini n-chaɣi n-guui nyaŋ n taba ka tam kam ka n yuli n-dura. Saha kam m mi ku yɛn tiri a lala bindirigu maa, amaa n yaba, din be naɣ nyɛla, hmm, di ŋmanila n gbini viirimi bee di ŋmanila n gbini yɛn viimi. N yaba, a mi yi chɛ ka n gbini vii nyini n-di vi maa. Nachimba kpira, nachimba maa mi ni kpiri maa m mini a kɔbili ni di chaɣ bi ti ya ni tinima. Daa pa sonima, daa pa bukpahinima, daa pa ninvuɣ biɛri, ka chɛ ka n yuli viɛligi buɣili dagɔrili, buɣili dagɔrili m mi naan ku dihi ma vi. Ka daɣi ku neegi yɛla maa kuli bɔritimi ka samda m-bɔriti ka samda ti bi baŋ di gbunni. Ni wula m-bala? Ka bɛ mi kpe dundɔŋ polo m-bi nya ka bɛ yina ŋɔ polo maa. Yi ŋɔ yɛla maa, ti bi lahi baŋ yɛla maa gbunni. A a bi nya ni ku chani doli soli yɛri n kɔŋko. Man ka bɛ mi kpe dundɔŋ polo m-bi nya ka gili n ŋɔna maa. To man kpa forest polo ka di ku lahi muɣimi ka sokam zɔri chani kaman gba n zo m-paai ti bɔhi Buleba ni nachimbili so ka bɛ lan ku n-sɔŋ yaha. Alaamu Bule ti kpe ti yiŋ o shɛm ka ti bi baŋdi soli maa. Bɛ ni sa ku ŋun bala maa sɔŋ shɛli ka bɛ lan tirisi sooni na nti zaŋ o gba kuli baɣili tia gbuni n-ŋɔ ka o doya. N. To a nyɛla bɛ o. Ti ni ʒi ʒiɛmani shɛli ŋɔ binshɛɣu din kpalim be yiŋ ŋɔ m-bala, ka binshɛɣu mi n-tahi li. Bɛ ni kul chaŋ di buɣ shɛŋa n-deei buɣ shɛŋa diri liɣiri tima ŋɔ maa, di saba bɛ ni kuri ma shɛm maa. Ka yɛtɔɣa bula ti paai ti shɛm ŋɔ maa. To di zuɣu di pa ni nir gbaal o maŋa ka baŋ biɛhigu ka mi ni Naawuni n-tira, ka mi ni Naawuni n-deera, ka yuli bɛ ni be shɛm maa. Ka gba chaŋ ti tum tuun shɛli bɛ ni tum maa, lala ka lala niriba maa gba yɛn kpi yoli kaman bɛ ni kpiri shɛm maa. Di ka naan bɔɣi hali. Ka aliheri n-nyɛ li. Ti bi baŋ yɛla maa soli. Di niŋdi ŋɔ maa saa bi ni tumdi li. Tiŋbihi n-tumdi li. Ti bi baŋ yɛla maa gbunni. Daa zaŋ kpi ka yi bi ʒi o tahi gbala ni, ka zaŋ o mi chaŋ ti bola forest n-zaŋ o chaŋ ti baɣili. Ayi ŋɔ biɛhigu ŋɔ maa yi shiri kuli yɛn saɣindi chani ŋɔ maa, ma di mali dabiɛm pam. Din dii maa m-pahi. Saha shɛba ban kuri maa kpɛriti ŋɔ maa, saha shɛba ban kuri maa kpɛriti ŋɔ maa, di sababi lahi yirila bɛ gba sani. Di zuɣu, kpɛm ti lo bindirigu ka ti di. Ami, ami. A tɔ, Paul. Aʒiya ka nyɛ a ʒiya ŋɔ maa Naawuni gaafara a yi gballi buɣa gbaabu ni a nini neeya pam dama a friend so ŋun su baŋ ŋɔ maa several times n ku kana ti bɔŋɔ a yɛla so zuŋɔ daba ayi ni ku zuŋɔ ŋun Naawuni gaafara ni nya a. So weekends ŋɔ daa kuli yɛli ma ka n doli na zuŋɔ ti paagi a ŋɔ maa. So yɛlimaŋli n yuya pam na mini a biɛhigu di niŋla tabata. La. A bi zɔri dabiɛm? Ayi, wuya dabiɛm. Dama ni yɛli ni a bi zɔri dabiɛm maa, a taba ban zɔri dabiɛm pam. Ajiya di ti lahi N suhiri o yɛli ka a yuli. Waɣiri yuli ka a bɔhi maa. La. N yuli m-booni www. Firigima Jacom Enterprise, Sankara Sankara, Umana Fide Gonze Gonze, Aya Simple Champion Man. A yuli maa waɣa pam. Taaku ba ŋmaa ni jia ni Firigima Jacom naɣila binsim. Firigima Jacom. A nini neeya pam. Laabu. A yuui pam ka bi lahi kpi. Okay. A ti ma fiila shɛli maa di niŋ ma nyaɣisim pam. Dama n gba di pun bɔrila lala. Dagbamba mi yɛn ni daliri ŋun bi yaɣira. Lala n-nyɛ li. Doo mi bi ʒiɛmda. No, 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 no. Bee ka lala. Ka nyini n-wum n damli ka bo n shee. Nabi. Amaa din naɣ muɣisi ma nyɛla a ni diri binshɛɣu ŋɔ maa. Oh. Despite n zo baa m-bɔŋɔ maa, dama chaŋ ka n tiŋ pam, hal ʒiman daamdaam loo pɔi ka n chani. Nyini ka m bi kpɛhi. Di zuɣu bini ŋɔ maa a di naan saɣi, a di bɔri m mini a biɛhigu ka a di yɛli a na pɔri pam. Di di bia yi pɔri ka zaŋ o maŋ o zuɣu vuli dam, o life bi chani tooni. Di pala n niŋ lan zo maa zaa, sokam ni o daguli, a bi nya laa, amaa a ni yihi a dini. Ka daa doli ma kuli. Aʒi a nya ni niŋ ma shɛm maa, a ti naan neegi m bia maa wuhi. Ya ŋɔya, man di na zɔri ma ni bɔha, a nini tiɣi a maŋa. O gba nyɛla nini tiɣi m maŋa. Kaman a gba mi binshɛɣu kam, kaman garo. Di yi nyɛ garo zuɣu ŋɔ a kari yɛtɔɣ shɛli tooi a nyɛ dalim pipe shɛli din pin kana tabili maa o di bolila yuli zuɣu kaman pipe maa ni paai Haba! Chɛ ka di niŋ saa. je kurili maa bɛ gbuɣila kpaŋ tuhili tuhili ko a tab gbuɣila tuhili kɔbisinu ni shee kpiɔŋ nyɛ ŋmani liɣiri a nyɛ ŋmani liɣiri a taŋ zaa na ni kpɛ Paɣasaribila paɣasaribila n piriba Tim solo yi kam booni ma yaa doli ŋwana ka n nya biɛla ka a chaŋ. Kamina ka n yɛl a binshɛɣu. O man kala yom boli paɣasaribili ka o zaɣisi m boli o ka chani maa. Din ŋuna a ŋma shinyuɣu bahi a maŋ zuɣu a ni tɛhi a tiba ni yɛmyɛm. Jakadara, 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 bala ka o dan ti lab. Jakadara, bala ka o dan ti lab. Amma, amma ka o daa ti. Mani? Ai, ai, n bi bɔra. N zaŋla bini maa kpa n-tiri so, a ni boli ma maa, m bi wum viɛnyɛla din chɛ ka n A chɛ duuri n-wa banzalana yɛrimaŋsa pura wansani ganʒini waɣili booni a mi. Ee, a nya yi zuɣu paɣisara yaa, yi zuɣu ka nachiinsi yina. Bɛ bi yɛli ni di di yi maŋa, to amaa di malila yi yɛn di li niŋ ninvuɣ shɛba ka nachimba zaa. A baŋ la a mi, man kala yɔbu n-yaa yaɣiya ni m boli paɣisaribila ka o zaɣisi m boli o ka chaŋ yoli. To yi ti boli paɣisaribila ka o zaɣisi m boli o ka chaŋ yoli, to man naɣ jɛla a paɣisaribila maa. Man bi wum, n zaŋla bini maa kpa n-ti ba wumdi yila. To a di bi kana, nyin dee yi di bi labina nti wum boli ŋɔ maa, a di pun yɛn chaŋmi ha nti kpe yin yɛri, ka bɛ mi yin yɛri maa din yi luɣ shɛli na. A shee a nini chini n-ti a. Ɛhɛin, n ni boli a ŋɔ maa yaa, alaafee ka man boli a ŋɔ maa, man yɛtɔɣa di ka di wuriwuri shɛli. Ɛɛh, chɛbu zuɣu ka man boli a ŋɔ maa, man boli a mi yaa ka ka ti kpe nti chɛ din chɛɣu man boli a ŋɔ maa. Di kɔŋko zuɣu, Ɛɛh, din nyɛ chɛbu ŋuna ti naari yɛtɔɣa. To laa zuɣu ka n boli a ŋɔ maa, ka a ku chana. Din ŋuna ti niŋ yom vɔri yom pam. Laa? Ti ni tooi chɛ ka yina. To ŋɔ yaa, n bɔhila bɔhigu. Bo suya ka a di bɔri ni n chɛ a bee dan kaad bee tapiagu? Chama dan kaad. Dina na n fari. Din ŋuna a ni yɛli ka yiɣisi ka ti kpe ti kpe, yiɣisi ka ti kpe ti kpe, yiɣisi ma. A so yɛri? Ka chɛ man je ni yɛn kpe paɣa ka o bi so yɛri ma. Mani ŋuna mini doo maa zaa nyɛla yim. Ka a ti chaŋ a bɔri nira a chɛri ka n ti soyiri ka a kana ti kpahiri ma lɔri A ni kuli bia maa? Ŋɔ zuɣu ka a o chaŋ n-chɛ ti chani a ni yina ka ti nya taba. Wai m ba! Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bismillah. Marhaba. Man di bi lahi nya amiliya maa ni a ŋmaligi pali shɛli. Zama maa n-di galisi ka n kuli je n-dee n-che saamba bahi ka di chaŋ ka bɛ lahi tooi labi ma sani. Ustaz, alaafee ka n kana ŋɔ. To. Di ŋmanila m mini a yɛtɔɣa maa a ka di nimmɔhi. A di ŋmanila a ka di di nimmɔhi. Hali yi kuɣ la gba a bi yɛn piki. A daa kanna yiŋa ka a dii che. A ni ku kana yiŋa ma di niŋ daba ayi. Di zuɣu kaman ya ya chaɣ n kana ti lee n chaɣ m mini a ʒini ka ti lee nya di nimmɔhi ni nyɛ shɛli. Di ni nyɛ shɛli kam zaa a ka di problem. A bi yɛn yihi a liɣiri niŋ binshɛɣu. Di zuɣu n tahima maa na. Din tahi na m-bala. Di pala kamani nir jaami bee ko a'a nir jam ni o kanna yiŋa. A na nyɛla haramu ti nira. Asiraachi na bi yo bi tɛri nti deei ti lo amiliya. Ka n di suhiri Naawuni dama ti niŋ musulinima. M mi bi ka a ti puhi a yiŋ n-yo a daasiraki ka niŋ a amiliya a pa halalsi paɣa ti ma. N dam, zuŋɔ n yi kana a yiŋ biɛɣuni ka a sa kana kpe, dali wula ka bɛ yɛn yɛli ma domin a tani, a talaata, alaamishi ni alizumba zaa m-be fana niŋdi waazu bɛ pala a. Afa mi ŋmanila tiɣi n-saɣisiri niriba Naawuni soli zuɣu bee ŋmala ʒiri. Ti ni yɛn yɛli ka ninsal niŋ gum ka ti mi ti lahi chaŋ ti tumda banim ka banim ti sani ka bɛ yɛn gum saha ti kpɛhi salo yɔɣu maa bee pala. A yimdi yɛla ni a fa n-lan ka ya ŋɔ ka bi ŋɔra, ka a shiri kuli yɛn bo paɣa ni shee a ti lo amiliya pɔi ka yi na n-ŋɔra. Ai! Ustaz nyɛ ŋuna nyɛ ai kai! Ʒiɛmani shɛli ti ni ʒiya ŋɔ maa di taɣiya pam. Wei ʒiɛmani maa taɣiya pam. Ka di yi niŋ ka ti yi bi ŋɔra ka ti yi lo amiliya maa na ka yi ti bi nyaɣisi ti a bee a yi ti bi nyaɣisi ti ma, yi mi binyɛra maa di nyɛla payapaya. A nya bo, di yi nyɛ a chaɣ ti piligi ŋɔbu ka m baŋ ni kaman di saɣi ti ma ka wum ti ma Naawuni zuɣu binshɛɣu m-bi lan yɛn pooi ma bee kamani ka m mini a ti bi niŋ lala ka amiliya maa lo ka n yi ti bi nyaɣisi fa. Ni bɔri ni a baŋ shɛm nyɛla yaa, sali nyaɣisa, sali bi nyaɣisa, pa shiri bee bini ŋɔ sichiri n-nyɛli. Ma gba mi ni dunia nyaaŋa zuɣu binshɛɣu m-bi nyaɣisi ti paali. Ti na ʒi mi lala. Ai! Bɛ yɛla bɛ naari miri bɛ lee tahi ti niŋ bee ka lala ka bɛ yɛli m-bala. A daa lan kana yiŋa ka n ti yɛl a li n-ŋɔ maa yɛtɔɣa ka a daa lan yɛri ma. A daa yɛn ti kana sani? Kai! Pumpɔŋɔ dunia ni neeya pam. A mini doo yɛn be, a mini paɣa yɛn Ei! be. Ai, Auzu kai, billahi di min niŋ shaitanir m-bala. rajim. Ai! Nyama. Afa nyɛ ai, kai, nyama liɣiri, Hɛ, di nyɛla yoli n-zaŋ mm. ti ma. Amiliya maa kubo bi yɛn yina, binshɛɣu ka a bi yɛn la. Ŋun sani ka a nyɛla ŋuna? Naawuni sani ka n nyɛli. Ti bɔri liɣiri ni suhu. Ai, kai. Ti bɔri liɣiri. Dunia ni Naawuni neeya ka n yɛn pam. suhu. Nyama, tɔ chɛɣu n-wuhi a, n suɣimi chɛɣu m-baŋsim. A nya pumpɔŋɔ Zaman shɛli ti ni beni ŋɔ, paɣa mini doo yi beni, ka doo maa yi kul laɣ a dindahin shɛli noo o ni laɣ maa, dindahin noo a yɛn bela o yiŋa. O ti a binshɛɣu o bi ti a, a yɛn bela o yiŋa. Ka o nya ka yi kpahim taba halihali nti naan bo taba. Naawuni dolsim ba, ban doli a maa, Naawuni dolsim ba. A mi nyɛla bɛ yino, a yi nyɛla bɛ yino, Naawuni man dolsim a. A gba yaa, yɛn suhimi na bi kundi aduwa. Yɛn na bi kundi aduwa. Ni ʒini Aduwa maa, tɔbu. m mini a zaa n-yɛn kuli. Dindini. Ai, a fa din niŋ. Ai! A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kai! Bɛ ka ya ŋɔ ka a be. Ai. Jima. Jima. Ni yɛn yɛla shɛm nyɛla Isima m-bo m-paɣi a yɛla n-labi a yɛla. Yɛli din sani. A ni zaŋdi shɛli kanna zuŋɔ ŋɔ m-bɔri. Kai, o din tahi m-bala maa. Ka niŋ wula? Ai, ka niŋ wula? A yɛn niŋ shɛm, ma, nyɛ toma nyɛma man lan kam ma. Nyɛ ŋun. Abba. Hai! Ka bɔɣa niŋdi ka pa yɛu bee ka ni. Alizin biɛɣu ti biɛɣu zuɣu. Man lan kam maŋ ni. Nyɛ polo a biɛmi. Biɛɣu n yiha. Ka wula ka a niŋdi shɛm? A wumda. A ka yɛŋɔ. A wumda. Yaa alizin biɛɣu tola. Ni wahala shɛli ni ku ti n kana ŋɔ. Zɔn pɔhila kana. Ai ka di niŋ n lala. A yi niŋ shɛm maa ka so yi kpɛna ti zuŋɔ di nyɛla yɛltɔɣa. Ai ka a ka yɛla. Ti di naai ni yɛltɔɣa. Ai bo. Man di bi mahi ma ka yi. Kpɛma. A'uzu billahi. Wula bee di kani mi. Alizin so m-bɛ. Ai kai n yiɣisi zani. Duu ŋɔ ni ka ti kuya ku na kpe. Allahumma kana kina fi kama nakina fi kibinik in ka kana ma kana ma uzu jin kum kullu jar min fulan ya uzu jin. Innama amruhu iza arada an yakuna lahu kun fayakun. Ozo o chɛ. Jimoni ka chɛ ka o zaŋ o yɛla chɛ ma. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Jimoni. Jima pam sariga. Pam sariga. Pam sariga. Jima. Oi. Malam ka ce ko kwale. To a nya a nya din daa ti bahi ni ma mi paɣa maa shɛm laa tima laa bukaata ka o daa chaŋ ti bɔra ti goli mali niŋdi bidibisi to amaa n yɛra ŋɔ maa zuŋɔ bidibisi gba zaa mali li maa amaa din ti yɛn bahindi ba kamani yuma ayi nyaaŋa yuma ayi nyaaŋa binshɛŋa din yɛn niŋli ka mali ŋɔ ka ka yɛltɔɣa bihi a yi nya bipola ban yɛn kpe yinyɛri ban zaŋ bɛ maŋa n-lɛbi afa tibirisi n-zaŋ bɛ maŋa n-lɛbi gbanigbanima ka di zaaha ŋɔ nyɛla ʒiri ka bɛ ŋmari niriba Bana n-ŋmari nachim o bi tab ʒiri, n-ŋmari tinzun nir ʒiri, n-ŋmari paɣisara ʒiri. Ŋɔ maa zaa yuma ayi nyaaŋa ka yinyɛ bihi yɛn kpe tamali ŋɔ din ku bahi ni paɣa ŋɔ maa shɛm maa. Shɛba ni kpe yinyɛri ka shɛba nahi yɔɣu ka ti bi mi bɛ shɛhi. A nya yili shɛli din ku zaya ŋɔ maa, tam ka a noo n-garitimi chani yili maa, to o yili m-bala. Ka yili maa bi naai ka lala bini maa kana ti paai o shɛm, ka laɣi bihi lan daa. O dɔri kpɛma ka daa lala paɣa ŋɔ maa lala liɣiri lan daa bala ka di ti bahindi o shɛm ŋɔ maa. Nyim, a bi chaŋ o ni kana ka tam kam o yili m-bala. Dɔri kpɛma, a nya a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, di lahi yɛli ka di wuma. Di lahi yɛli ka di wuma. Dagbaŋ mi ni ʒiri m ma bi jɛra. Ma bukaata maa man daa chaŋ boli na bee ka laa, to Naawuni gafara zuŋɔ dabisili ŋɔ ni kpe nti zaŋ bukata nim maa zaa yina n ti nyu n ti dabili buɣum To n wumiya. ŋɔ la zuɣu di pala din lan yɛn be n sani di To n ku lan wumiya. kpe n sani kuli To mi n ku wumiya. bɔra amaa ni ku kpɛri ŋɔ yɛn kpɛmi ti voli a binyɛra maa zaa yina n ti dabili buɣum To dabili buɣum. Naawuni gafara mi ku lan kpe. Good afternoon, madam. Please, I came to see my brother, Natizo. 3 days ago when I heard that he has been arrested. So when I came to see whether it's true or not. It's true. That Pakawa boy, he's inside there. You want to speak with him? Yes, yes. Okay, come and tell me. Natizo. Come. Subhanallah. Subhanallah. Natizo, mama. Nubula Natizo. Nyawa, a fulani maa tuma m-bala. A fulani maa n-che ka bɛ bi gbaŋ maa. Kula fulani maa. O tuma m-bala. Ni wula ka di kana? To amaa ka kparibu maa di muɣisi ma hali bɛ ni kpari ba zuŋɔ daba ayi la, n na bi diri binyɛra ka dukpuni m-beni ka bindiri suŋ lu m puu ŋɔ ni. Hawa! To amaa man deei yina. Nachizo, daɣila a yɛrimi hali naanzuu bini bi gari a puli ŋɔ ni. Naawuni zuɣuri shɛli bi gari. Bɛ ku zaŋ ma ti yuui zuŋɔ daba ayi bala. To amaa ka shɛli Naawuni man deei yina. Man deei yina. Bɛ baŋ ni yɛn gbaai. To, la. Bɛ ni baŋ ti yɛn ti yɛn. To, di ŋuna, Nachizo, ti gba ni suhi soli n-lee kuli ti zonzo n-gili nya ti ni yɛn niŋ shɛm zaa. A wumya bɛ o? Ɛɛn, ti ni zo n-gili ti ni yɛn niŋ shɛm zaa ka a yina ti yɛn niŋmi. A wumya bɛ o? Di zuɣu ku beni, amaa waligu ŋuna, so bi lan yɛri waligu din yɛla bɛ o? Ŋun bi mi ni bi la, m ma ni daa kpaŋ ma maa, ŋun mi bi nya o mi bi kɔɔli ma. Daɣila nyin bi mi ni bi gbaagi o? Ŋun bi mi ni bi gbaagi o. Di bi niŋ bo zuɣu. To amaa di zaa yoli man dee yina eh ti mi ti yɛn tum tuma maa shɛm ti ni baŋ ti yɛn tumli domi mi ni kaman duu ku tooi ŋmarigi ba n yuui kpɛ zaa daba ayi. Yin yɛli naa maa. Di zuɣu eh Naa Chizo di ka yɛtɔɣ shɛli ti ni kuli ka labina. Man yɛliya m ku lan paai dabisi muna ka kpi. Di ka yɛtɔɣ shɛli din ŋuna ti chaŋ. Eh, madam. Yes. We will go. Okay. We will go. Wait, wait, come. Eh? Are you his brother? Eh, I am his brother. It means you two, you are in the same work with him. Come, come. Aji, come. Aji, kuchelma balim. Aji, kuchelma, kuchelma, aji. Sombila bɔri ni o di halalisi liɣiri sokam ku karitimi ginda ka ʒɛmani bo n-lee nya ti ŋɔ ka ʒɛmani bo n-lee ka ti na ŋɔ so nini bi lahi tiri o nuu ni bini ka gbankpamba mi yɛli bɛ yɛligu di niri ŋun ʒɛm o dini n-kpari o